Kera omotienyi o kane o kera omwaka nigo ense engima egochengera World Autism Awareness Month. Ase rituko ria rero ekaunti ya Kisii yakora etaaro ya bene ase okoinyora rituko eri iga. Naitwa James Esekon, Disability Services Officer, Kisii County. Siku ya leo niko na furaha kwamba tumeungana na wenzetu caregivers na pia wale watoto ambao wako na autism kusherekea eh, Autism Awareness Day. Pia kuwa mwezi wa Aprili ni Autism Awareness Month. Hivyo siku ya leo tunaonyesha ya kwamba dunia mzima kwamba wanatambulika, wanasherekewa na pia wako pamoja na sisi hasa katika gatuzi letu la Kisii. Bakoragwa nomowakilishi bw'omo county commissioner bw'ecounty ya Kisii kobua naboririe abaibori bonsi gwancherana abana baiga anene ase ebinyoro. Kwa majina naitwa Daniel Munyao Mutiso, nawakilisha County Commissioner Kisii kusherekea hii siku ya leo ya Autism Awareness Day, na tuko hapa kuonyesha Kenya mzima, Kisii County, hao watoto wako na autism wako part and parcel of the society. Our society should be justifiable, inclusive na ikuwe fair. Abaibori baria bare nabana b'eng'encho ya iga nigo besokia ase obonge ase ogochengera rituko eri batari nobosoku. Majina ni Evelyn Mosiria. Mi ni mama ambaye ako na mtoto ambaye ako na autism, anaitwa Beketi, ndio huyu. Natoka katika CBO inaitwa St John's. On behalf of St John's Community Based Organization nawakaribisha nyote tujiunge pamoja ili tuweze kusambaza ujumbe kuhusu autism. Chingaki bono abanto bonsi baborigwe gwesokia na koraria amang'ana aya iga, naboigo kosokia abana buna baiga kero kende bari basiekire ase chinyomba. Na tunahimiza watu ya kwamba hawa ni watoto wetu na wako part and parcel of this society na tunawasherekea siku ya leo. Kitu naweza kuambia wale wazazi ambao wako nyumbani na wako na watoto ambao wako na autism, wasiwafiche, wawapende, wawatoe nje, wawapeleke shule. Hao watoto ni werefu kushinda watoto wengine, kwa sababu hao watoto hata kama hawaongei, kuna kitu wanaweza fanya ambayo inaweza kuwa ya manufaa sana. Ayangati ya makong'u bari bagenderete korera abana baiga bagenderete gwetera ase chinyomba buna caregivers. Sana challenge ya kwanza inakuanga ukizaa huyu mtoto, mtoto akipatikana ako na autism, watu wanaona ya kwamba huko kwa vijiji wanaona ni kasi. Hii sio kasi. Hao watoto wameumbwa hivyo, they are just clever, they are just like that and they were just created differently. Kuripotiria gĩtasini kĩao na mbejamo kia Getembe korwa Igase kaunti ya Kisii rĩtĩra na inkoro kwa Dipon Asanya.